Adié zot tout. É bonzour èk bonsoir, konm di Henri Castelnau. Mi profit li oi pa moin la. Mi sa amenn azot voir nout lékip gramoun dan lé O Sin-Lé laba. In bann zour a la mizik, ékout bien, zot va voir koman banna lé trékmardèr. Ala le dezièm karo. Ou di la pli sa tonbé, poukosa la pli sa tonbé ? Bin, mi koné pa moin, le tan lé mol. Oui, mé ou la di parske kisa lé asiz koté kisa ? Gramoun lé asiz akoté son ti zanfan. Anfin, pa ti zanfan, son zanfan. É donk, si la pli i tonm, sé parske son zanfan li zoué èk li. Sé sa ? Sa mèm, pétèt, mi pans. Ah, dakor. Mi pans sé sa mèm. Marmay i mont an dous, sé le ski partou, in. Sé toi, alor, konm i gingn d'élan, i mont anlèr. Sa karousèl. Alor, na di, na karousèl. Oté. Mé la, néna manèz. Manèz. Mé dan tan karousèl, té koman ? Dé kou d'fouèt. É ou koné ousa, lavé le boug ki ramas kart, isi, karousèl, i apèl Jean Ténor. La donn son non, nen gran fon, nen somin, bin, Jean Ténor, somin Ténor, mé son non, la. Sa, donk, li, sété li té ramas larzan, an fèt. Oui. Anfin, pa larzan, le kart. Non, non. Larzan, lavé in gérit, in ti gérit, ouais. Lavé madam té ramas, té donn aou out kart, out tiké. Larzan, tiké. É apré, avèk le tiké, ou té mont dan... Bin, ou té mont karousèl. Mont karousèl. É lavé in kontrolèr pou voir si na... É le kontrolèr, sété ? Bin, sé Georges Ténor. Georges Ténor. Voilà. Ah oui. Donk, sa di koné pa poukosa shomin i apèl Georges Ténor. Georges Ténor, sé li. Sé li. Son shomin. Sé shomin. Donk, ou té koné sa, ou ? Bin, la, mi vien... Ouais, ouais, sa, é, ouais, é. Chaudron, mi vien sort Chaudron, mé la, konm mi ariv atèr la, mi dékouv in pé tout, la. Ouais, ouais, kan i ariv. Major. Ouais, kan i ariv, sé Gran Fon. Ah bin oui. Na Gran Fon, in gro pé tamarin, la boutik, la boutik, koman i apèl sa, la boutik Gran Fon, la ? Pé tamarin, la ? Oui, lavé in boutik par anba, la, koman ? La boutik, Ti Joseph, mi koné la boutik Ti Joseph. In, pa Piton, la, Gran Fon. Ah, Gran Fon, pa tro loin. Té fé mariaz a pié, té fé mariaz 10 èr le matin. Ah. Mariaz 10 èr ziska landmin. É 10 èr le matin, la, i sava, i travèrs. La, bann la marié, bann lé marié, i ariv dovan légliz. Tan ke lorkès i ariv pa, i bouz pa, i sort pa, i atann lorkès. Lorkès sé le mèt. Lorkès an kui, la, i démar, marsh a pié. Bann kortézé, sé an gran rob. Bann, sa lavé sa, ti poshèt anlèr, konmsa, té mèt dé ti flèr dedan. Mé la, kèl morso té préparé pou le bon mariaz ? Té zoué kèl morso ? Zoué la marsh, la marsh. Té fé la marsh nipsial. Oui, mé le mizik de kèl ? Pam, palam, pam, sa, mé lorkès an kui. Ah ouais. I apèl sa la marsh. Tronpèt, sakso, klarinèt. Ouais. É apré, kordéon osi, kordéon. Kordéon, tout sa té gingn marshé avèk, koi. Oui, té marsh, koi, lorkès, é dedan, in ti kou lèr, la, koman i... In ? Koman té fé lé zafèr, koman, ouais. La mélodi, sété koi, la mélodi ? Li, pam, padam, pam, padam, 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 pam. Pam, padam, pam, padam, padam, padam. Pam, padam, pam, padam, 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 pam. Padam, padam, pam, padam, padam, padam. Pam, padam, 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 pam. Padam, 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 padam. Padam, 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 Madeleine, Maria Madeleine. Padam, padam, pam, padam, padam, padam. Pam, padam. Ah oui, la, on gagne 84 ans, lespri, é la, li vien donn aou son partision. Voilà. Oui, voilà. Voilà, son partision. É pourtan, ali, li zoué sa, li, in. Li, ali, momon, la, li roteni lé bone mélodi pou li, zis pou li fé dou. Moin, té sakso, la. Sé domaz, la pi lorkès, ke si lavé ankor konm la. Té gingn larzan, parske kan mèm, la, le mariaz, 2 moi apré, divors. Donk, té gingn dé dan in. Ah, bin, sé pou sa, ou koné lé bone fraz. In wash and go. In wash and go, ouais. Mé la pi lorkès, ouais, voilà. Ah oui. Sé pou sa, mariaz i tien pi, la pi. Bin voilà, exactement, ouais. Parske avan, té falé pèy lorkès. Falé péyé, amenn aou dansé. Té traka, té mont, si ou pèy ankor in kou lorkès. Moin, na pa, moin, in ti fi, ti garson, ti garson Nadine. Ronan, sa, pou moin, in bifé kanpon. Sé sa laba. Ah oui, alor, ou fé morso la ankor, lo morso té zoué, li pa rienk sa, li zoué, hein, klarinèt. Ah, mé, moin, mi té zoué morso la. Pin, pin, sé koi ? Vas-y. É mont dan légui la-o. Ah oui. Ouais, pou di, pa morso la, sé, ah, ben la, li, sa, mé sé, li apèl Ti Flèr, morso la ? Oui. Ah bon ? Ah, mé non, sa, sé in morso, mi di. Ah oui. Li té zoué sa, pa rienk sa, li té zoué sa. Apré, avèk sa, li té zoué tronpèt osi. Ah, la, li zoué tout linstriman. Ah, sa, sé klarinèt. Klarinèt, ouais. Mé in ti pé akordéon osi. Ouais. Banna i zoué tout linstriman. Mi di, mi zoué in ti pé akordéon, pa tro, mé mi fé in dé morso. Mé la, in dé morso, lé bon pou fatig anou déza, ah oui, bien konm i fo, hein. Ah, vé dir, 84 an, ou koné, ou pran dé kou, la, avèk bann ansien, la, la ésplik aou, si ou la pa konpri, la. La, mariaz 10 èr, akoz sa, mariaz 10 èr, la. Rankont. La, kan li ariv, la, mémoir. Apré, li fé machin, li fé kortèz, kan kortèz, li zoué polka. Li donn sa, li zoué polka, ben, li dans. Apré, ben, apré, kan li kontinié, apré, li donn, apré, li pas a tab, li manz. Apré, li komans la, dopi 2 èr, 3 èr, 3 èr apré-midi, ziska landemin matin. Li arèt pa ditou. Non, non, li arèt pa ditou, li zoué, li zoué, li manz, li donn manzé lo ronm, hein, li donn bien, karbiran. Donn bien mizisien lo ronm, hein. É sé pou sa, apré, défoi, a in moman doné, kan ou antann, li fé, mi vé lo ronm. Ah, ben oui, mé kan i fé in poz, kan i antann sa, i fé bon mas, kan i akord gitar a la fin, sa vé dir k'i fo boir, non ? Té boir la, té tonm par tèr, hein, nou té ankor zèn, nou. Té bèl, donk té zoué, tout lo moun té dans ziska gran matin. Hein. Dan la pli, la pli, la pli i tonm, tonm salvèr. Hein. Apré la bas, li sé in mèt, hein. Hein. Donk, bann demoun té dans dan la bou. Gran matin, salvèr, sé konm sa, mi bétoné. Ah oui. Hein. Kraz dan la bou, bann dam lé mouyé, dans mèm. Dans mèm. Ziska zour. Koméla, i di konmsa, kan i ariv 10 èr, ranpli bagaz, mèt prop. Ziska zour ki dans. Koméla, dan la sal de fèt, ou sort dan mariaz, ou rant dan lot. Sa mèm, in pé i di konmsa, in pé té sort zot kaz, par égzanp, zédi soir, té rant mardi. Ah oui, oui, oui. Fin d'lané. É la, sa a pié, hein ? La fin d'lané, sé la fin d'lané, nou sort la kaz le 25 désanm la. Ben la, ou koné pa kan i rant. La, i fine sal isi, apré, la, i fo sanzé, mèrd. I zoué, hein. Papa, sé tout défin papa, mon, ah. Li té bèl a pié, troi basin, sa de marié laba. Ou pa, défin papa té zoué la mizik osi, li ? Sa, mon la. Ali, kosa té fé, li ? Tronbone, tronpèt, tout. Ah. Na sa foto, na. É li mèm, ankor la, dan lo trin talèr la. Ben, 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 ben. Ah. La mizik konm lien familial. Donk, parske, é tout nout foi la, pa parti lékol mizik, hein, mé nou. Ouais. La parti, la pran. Parske papa la amenn dan la pran la mizik, la parti, oui, rienk Renaud, kan rant dan larmé. Ouais. Laba, li té dan fanfar militèr, ali koné la mizik. Pa sa pèrsone. Li vréman, si moin, mi koné pa mizik. Amoin, mi koné pa. Tout, bann René, apré, an dèrnié, mi di, hein. Ouais. Non, mé la pa bezoin, zot pa bezoin aprann zafèr, zot néna zafèr lorèy déza. Lorèy, lorèy. Jimi Hendrix, gard la ou Jimi Hendrix, le méyèr gitaris du mond, ziska lèr li ankor, li lé mor, demoun i éséy, i mèt ali, li la pankor trouv son trik, é li koné pa okin partision. Alor, le méyèr gitaris du mond, la pa bezoin partision. É donk, lé pa vré sa. La mizik lé dan, la mizik, pou kèl partision ? Mé le mond, la mizik lé dan lèr ki ariv. Sé anou doi pran lèr konm nou la rézon. Moin, la partision, pa tro dakor. Mé si demoun la bezoin pou èt falisit azot la sinplisité, mé la pa bezoin in partision, hein. Lontan, kan ou té gingn in mariaz, oubien in bal la, ou sava, ou sa rod in tronpèt, ou di, té, vien, soi vien zoué èk moin. Ou di, na, ou té zamé zoué avèk. Bin oui, i zoué, i ariv, i zoué tout suit. Dèk i ariv, i zoué, i tap dedan, sé parti. Bien sir. Rogard, amoin, ma vi, ou koné, bann gran, avèk partision la. Pou mi té avé 9 an, mi rapèl sa ankor. Mon granmèr, mon marène té yèm bien Adamo. Défin granmèr la amenn amoin, di, Patrick, ma avé 9 an. La amenn amoin voir Adamo o téat Sin-Zil. Lavé in kou d'pli, in kou d'van la fé le soir la, é tout bann mizisien, le fèy la volé, é tout bann, lavé in bann papié la volé, é kom té marmay, la mi rogard, mi oi, la mizik la arété. Bin. Rienk sak té shant la, rienk Adamo, parske le mikro té shant, épi la batri té antann fé boum, boum, é le bann, le gitar, le bann sax, le bann sinté, tout le pèlin la arété, parske navé pi partision. Mi té mi demann, bin, poukoi la mizik la arété ? Parske moin té pou lir le fèy. Mi di, ah, épi amoin, la fé amoin in stil sa, mi di, bin, si la mizik i arèt konmsa, parske ou la pou in fèy, vo mié travay la mizik san fèy. Mé Renaud, parèy, Renaud, ah, ouais, sa, Renaud té zoué de la fanfar Sin-Dni, Renaud. Té zoué la fanfar Sin-Dni. É d'in kou la, bin, té zoué fèy mèm, mèm devan moin. Bin, in kou devan la, bin, tout la zété. Tout la arèt zoué, Renaud la kontinié zoué. É parske li lavé le feeling kréol, li lavé le bann zafèr, tout li. Bin, li konmsa mèm, mèm. É moin, dan larmé, moin la fé konmsa osi, moin, parske dan larmé la, koman fé sèrvis militèr la, moin la ariv laba, moin la fé la bas. Mé solman, banna té amenn partision. Lavé kapitèn, lavé in kapitèn, té in kapitèn d'infirmri. Ali, li té avèk nou, li té zoué klavié. Lavé in batèr, kolonèl, troi shèf, troizièm shèf. Li té zoué la batri. Rienk amoin tousèl, mi té in aplé, mi té in éspès angazé mantèr, parske mi té arèt, mi té fé 2 zan, ma mèm pa fé. Apré, bon, bin, ma la ral mon pinision dedan, par rapor ke mi té tètu osi dan larmé. Kom mi té zoué la, mi té zoué pou bann bal dé zofisié. Lavé rienk bann zofisié, mi té zoué pou bann, dan shato, nou. Té fé la bas tout. É banna, kan banna la, partision a gogo. Le sinté, partision, mèm ziska le batèr, le klavié, le gitar, tout partision, rienk amoin la bas. Moin osi, mavé in partision. Sak fé banna té étonn, mi té étonn, mé ma zamé gard le partision, mi té zoué toultan a lorèy. Morso Johnny Hallyday, toi, ma gueule, qu'est-ce qu'il y a, ma gueule ? Tout bann vié, bann zafèr konmsa la, tout. Bin voilà, tout, oui, tout bann vié morso konmsa, mi ékout ali tout, istoir. Lavé in foi, nou la parti pou zoué dan in shato. Kan nou ariv laba la, mi té fine boir dé, troi kou. Mavé boir shanpagn é tout, la fé dé pran, ma boir shanpagn. É sété konm la, i shanj de pansé. É moin la, mi té dans, mi té rogard pi le fèy, sété moin oublié si falé gard le bann fèy. Mé tout demoun la arèt zoué parske té voi amoin, moin té pou dansé, mi té gard pi fèy. É zot té koné zamé si mi té pozé avèk zot dan la répétision, ma zamé gard le fèy. Kan zot i tourn le fèy, mi tourn. Mé mi fé konmsi ke mi tourn an mèm tan ke zot, mé mi pa ékout, mi gard pa fèy la, moin, mi ékout la mizik. Mi ékout le bon tan, le bann zafèr. Mi zoué, mi fé sanblan. Mé la, kan nou ariv dan la sal, le zour nou la zoué, nou fine bien abiyé tout. Nou fine zoué promié trik, nou, moin, nou pa boir ditou. Dézièm poz, la komans boir di shanpagn, la komans shof amoin in pé. É kom té fini, bin, moin la dansé, ma dansé, ma pi gard le fèy ditou, mi té zoué. Banna la tronpé. Banna la, moin, tèlman tout té pou gard amoin, tout la blok si moin. É poukoi ke mi gard pi le fèy, mi koné par kèr. Mé parske apré, ma di azot la vérité, ma di azot, dopi mi répèt avèk zot, ma zamé gard. Ti kouzin, ti kouzin Macéo, par kèr. Ah, oui, ma di, ma zamé gard zot fèy la, moin. Mi di, mi la zoué avèk zot konmsa pou fé plézir azot. Kan zot i tourn, mi tourn. Mé non. Mé mon légzamin lékol osi, o CIM, parèy. Nou na kat prof, nou rant laba, banna i mèt, ankor ke morso, mi té fine avèk Maggie. Ou koné Maggie, toujour tronpèt la. Oui, èl i amont amoin in pé bann jazz, é bann in pé trik osi avan ma parti lékol. É koman mi ariv laba, bann a lékol, bann i donn amoin le mèm légzamin ke ma fine pasé osi isi. Bin, mi ékout, épi mèt le, é par kont, laba, la mèt le morso, la pa mèt la bas. La mèt klavié, batri, in piano, é in batri, épi le tèm, é aou zoué akonpagn. La mèt lé kat morso. Amoin, mi di, sé i mèt partision tout la. Mi gard parèy, mi blof azot parèy, mi gard, alé, mi koné pa zafèr. Mi fini san tout. É koman fini san sa, sété moin, banna kat basis, moin, li di amoin, bon, sé bon. Mi di, té, bin, té rapid, mi di, banna la fou amoin déor, sa pi pran amoin, mèrd sa. Parske banna la di ou pa normal. Ki la di ou pa normal. Li di amoin pa normal, sé défin Renaud sa. La di, eh, bon, koman i di sa, sété koi, sété avèk koi, sa i di sa, koman sa, Renaud, défin Renaud i di sa, li. Non, pa sé émision, Radio Saint-Leu. Radio Saint-Leu, ba. Li pa di pèr, li di, pa normal, le pèr. Alé, moin, mé tro di. Bin, lé pa normal sa, le PRC. PRC. Bin, sa, sé bann jeu de mo konmsa la, sa, rienk bann moun, lé vivan, i gingn di aou, in, Bann farsèr, koman, bann farsèr vréman dan le kèr. I di pa ou sa pou di aou, i fé dèrièr, i di aou le vré, ou konmsa ou lé la, bin, mé li lé pa sanblan. Pa sanblan, sa lé bien. Parske néna in pé, i di aou, sa fé konmsa, mé i fé sanblan, mé néna in pé, li lé bien. Li lé mokatèr, mé solman li lé mokatèr dan le kèr. Ah, oui. Voilà, moin, ou koné, sé mokatèr, i rès la mèm, sa pa pli loin katèr la.